Tak. Tylko szybko nie ruszy. Raczej się stary trzymać miejsce. No już masz? Mhm. Teraz odsunę dalej to. Ale ryb. Głęboko. Gdzie jest ryb? Nie. Ale ryb. No weź mnie. No tak, bo ty jesteś aktor. No to tam tylko 2 minuty. Masz? Ale widoki. Woda jest czyściusieńka i ciepełko. Ile tam jeszcze jest? 30 sekund. Do końca wystarczy. Ale nie muszę na ciebie, nie? Co? Nie muszę na ciebie. To nauczenie to nasza córeczka. Pan tatuś.